Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan mate RMSA Model School Tirkim along kekim kanglen longdak keklem ason pamandet. Karbi Anglong arlo ke-ongdung adim lo kecharli avarsai Karbi Anglong Autonomous Council mate Education Department pen ko-an ardi piponlo. West Karbi Anglong lakha phli Socheng MAC constituency keparlo ward number 4 Tirkim along RMSA a-school ahem kekim kerangpon penang an aningkan plengdet aphi ta aphong aphong birta achatai along keklang anparta KSA hamphang asong pen aphong aphong chesongdet aphi ta nonpu anta patang thekthesi anujok pajapdun. Bangso aputhak klardak alamthe kelongji aphan pherangke atum adim aklong an humri damsi haladak sai keklembom head mistri lapen bangso asai keklembom along sai kelangdun abangphu atum aphan chetongdamlo. Bangso kahumri dam ahut kethekdam long lake mistri mate sai keklembom atum bangpho ansi dochot lapen anparta bangso RMSA a-school ahem kepatangji aphan contractor W Imo aphan bill kipipon kepangkre ajoksi sai klempon paprap thekthedetlo pusi alanglitum pen nangchethandun. Anparta non amat room throk an tongsekot patang nangji pu pen room throk apharman anke kepatangji aphan sai klembomlo. Bonta kaprek ke-otpon thuji aphan ke bill longle te patang thekthedetpo, lasi bill prapjin pen nangpipon nangji pusi contractor W Imo pen ajok birta longpon. Bonta MAC Headsing Rongphar pen lamthe kejai ateng pulote contractor kachoklem abangsi Team Karbi Anglong aphan langtotlo. Lapen quality education kipiji aphan ardi kipi thekthe amohorsi klangponlo. Hamren pen Daniel Ingti, Karbi Anglong Live.